Ансамбль танца гімназіі нумар 5 «Вярбіначка». Мастацкі кіраўнік Наталля Халета. Шчыра вітаем вас, шаноўныя сябры, і віншуем з Сусветным днём паэзіі. Справа ў тым, што ў 1999 годзе ЮНЕСКА на сваёй 30-й сесіі прызначыла 21 сакавіка прафесійным святам для тых, хто імкнецца ўціснуць тонкую тканіну быцця ў межы рыфмы і рытму. І гэта не выпадкова, таму што паэзія адкрывае вялікую магчымасць для дыялога. Яна паказвае, што ўсіх нас, дзе б мы б не знаходзіліся, хвалююць адны і тыя ж пытанні і пачуцці. Паэзія — адна з граняў нашай свабоды, сведка нашай прыналежнасці да чалавечага роду. Адкрыць для сябе нават адзін верш значыць пагрузіцца не толькі ў мову, але і абвостранае ўспрыманне свету іншым чалавекам, у яго пачуцці, як бы далёка ён не знаходзіўся. Сапраўдная паэзія — гэта заўсёды нешта незвычайнае, загадкавае, таямнічае, што мкне да сябе сілаю зямнога прыцягнення, прымушае спыніцца, уразіцца, задумацца надоўга нават самых абыякавых і чэрствых да акаляючага нас свету, да жыцця. А сапраўдны паэт — гэта не толькі сын сваёй зямлі, свайго народа, а гэта майстра мастацкага слова, хто ад нараджэння надзелены талентам, Божым дарам слухаць час, прадбачыць наперад і прадказаць, што нас чакае заўтра, якімі мы будзем, падрастаючы ў дзецях, унуках, праўнуках. Паэзія — няўлоўны сакрэт, які ніхто ніколі яшчэ не рассакрэціў. Паэзія — дзіўная музыка слоў, ігранне пачуццяў на ліры, і голас прываблівы, шчыры. Паэзія — дзіўная музыка слоў, ігранне пачуццяў на ліры, жывымі радкамі кіруе любоў. І тыя радкі — канваіры. Паэзія — дзіўная музыка слоў, ігранне пачуццяў на ліры. Паэзія — хвароба ўсіх вякоў. Паэзія — служанка і каралева. Яе вялікасць паэзія адорвае цудатворным уменнем тварыць хараство і чараваць хараством. Знаходзіць апірышча ў вечным, светлым і святым. Шчаслівы той творца, які можа сказаць: «Да мяне прытулілася слова». Ці варта сёння быць паэтам? Ці варта лірыкай займацца? Ці не страшэнная памылка ў час вялікі будаўніцтва на ліры лірніку пілікаць і з ліры гэтыя карміцца? Паэзія — фантаны шчырых слоў і вадаспады іх, і хвалі цунамі, што раптоўна падышло да сэрцаў, як ад бур іх не хавалі. Паэзія — вясновых яблых бель і водар, і калючкі ружы. Паэзія — касмічны карабель, які ў найвышні свет узносіць душы. Не, свет не створан без паэтаў, як і не створан без прыгоды. Не можа сын сваёй эпохі пад небам вольнай Беларусі ісці удалі сцежкай вогкай, калі ад кожнага упарта эпоха сёння патрабуе не пакідаць грамадскай варты, не пакідаць свае трыбуны. Творчасць — гэта і дар, і пакута. І надзвычай адказна несці перад Богам дадзены дар і пакутаваць ад няведання, як яго на поўніцу прынесці і быць пачутым. Жыццё ў мастацтве і мастацтва ў жыцці. Такая цана і плата, такі смак мастацтва паэзіі, супярэчлівага і суровага, і ахвярнага. Ён мусіць сонечныя ліры усмарыхнуць ляжачы камень. Ён мусіць песню даць такую, каб лес і горы. Захадзілі узварушыць зямную кулю ад нашых ніў да Аргенціны. Паважаныя сябры, Гродзенская пісьменніцкая арганізацыя першая ў рэспубліцы пачала адзначаць Дзень паэзіі. Да гэтага свята пісьменнікі заўсёды прымяркоўвалі значныя падзеі, падрыхтоўвалі прыемныя падарункі. Так, менавіта ў Дзень паэзіі адбываліся прэзентацыі літаратурных альманахаў, а ў школе нумар 3 адкрыўся музейны пакой «Гродзеншчына літаратурная», дзе цяпер адбываюцца сустрэчы з пісьменнікамі, праводзяцца урокі мовы і літаратуры. У мінулым годзе былі абвешчаны новыя пераможцы абласнога конкурсу рукапісаў «Імя цёткі». А да сённяшняга свята гродзенскія пісьменнікі таксама падрыхтавалі падарункі. Выдалі чарговы, ўжо пяты нумар літаратурнага альманаха «На нёманскай хвалі», у якія ўвайшлі творы членаў Саюза пісьменнікаў Беларусі і гасцей. Паважаныя творцы нашага горада, ў гэты святочны дзень і ў гонар вашага прафесійнага свята прыміце самыя шчырыя віншаванні і пажаданні творчага натхнення. Паважанае спадарства, для прэзентацыі альманаха на сцэну запрашаецца старшыня Гродзенскага абласнога аддзялення грамадскага аб'яднання «Саюз пісьменнікаў Беларусі» Людміла Кевіч. Калі ласка. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Ад імя Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі прыміце ўсе, хто знаходзіцца ў гэтай зале, а тут знаходзяцца не выпадковыя людзі, а менавіта паэты Гродзеншчыны, Гродзенскага абласнога аддзялення і вялікія прыхільнікі паэзіі. Прыміце самыя шчырыя віншаванні са святам, сусветным святам паэзіі. Творчага натхнення вам і здароўя, каб маглі здзейсніць гэтае творчае натхненне, новых кніг, новых тэм для твораў і сённяшняга прыемнага свята. А зараз я раскажу вам пра альманах, прэзентую яго вам. Вось гэты прыгожы нумар, пяты ўжо альманаха, выйшаў напрыканцы мінулага года, перад самым Новым годам. Мы вельмі чакалі яго, і ён атрымаўся. Па водгуках паэтаў, літаратуразнаўцаў і нашых, і з Мінску, кажуць, што ён лепшы за ўсе папярэднія. Таму што творы тут напісаныя, змешчаныя ў альманаху, на больш высокім узроўні. Тут вельмі цікавыя аўтары. Усяго іх 40 аўтараў, чатыры госця і астатнія ўсе члены Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі. Пачынаецца альманах з прадмовы галоўнага рэдактара, дзе апісваецца, акрэсліваецца шлях за 10 гадоў нашай арганізацыі, таму што задумваўся альманах менавіта да дзесяцігоддзя стварэння нашай арганізацыі. А потым у нас ідуць госці і пераможцы прэмій рознага ўзроўня. Гэта нацыянальная прэмія Рэспублікі Беларусь, гэта прэмія абласная імя Дубко за творчае дасягненне ў галіне культуры і мастацтва за 2 гады апошнія. І гэта маладыя пераможцы, якія атрымліваюць на розных конкурсах прызавыя месцы. А яшчэ у нас ёсць абласная літаратурная прэмія імя цёткі, конкурс рукапісаў. І па выніках гэтага конкурсу выходзяць кнігі. Дык пераможцы, тры пераможцы гэтага конкурса таксама ўключаны ў першыя шэрагі альманаха. А затым прадстаўлены паэты, празаікі, літаратуразнаўцы, краязнаўцы, публіцысты, нават сатыра і гумар. Карацей кажучы, усе літаратурныя жанры, якія існуюць у літаратуры, прадстаўлены гродзенскімі пісьменнікамі. І ў канцы ёсць біяграфічныя звесткі пра нашых пісьменнікаў, а таксама ілюстрацыі з. Фотаздымкаў, якія паказваюць нашу літаратурную дзейнасць, адлюстроўваюць яе, нашыя паездкі, сустрэчы з моладдзю, конкурсы розныя, літаратурныя вандроўкі па літаратурных мясцінах і гэтак далей, выступленні перад публікаю. І вось зараз гэты альманах паступае ў бібліятэкі вобласці. Таму, калі ласка, цікаўцеся, чытайце, ведайце сваіх творцаў гродзенскіх, сваіх землякоў. І сёння мы агучым альманах, і вы убачыце многіх нашых паэтаў і празаікаў. І так мы пачынаем агучваць альманах і знаёміць вас з гродзенскімі пісьменнікамі, з гродзенскімі творцамі. Дзякую. Паважаныя сябры, для вас спявае салістка народнай эстраднай студыі «Міленіум» Гродзенскага гарадскога цэнтра культуры Анастасія Горбач. Сустракайце! Дзе крынічка бяжыць лесам і полем, ды наваколле, гэта мой дом. Сябры, сённяшні дзень паэзіі будзе надзвычай адметным. Зараз вы пераканаецеся яшчэ раз у тым, што ў нашым горадзе жывуць сапраўдныя творцы. І першым я запрашаю на сцэну лаўрэатаў і пераможцаў літаратурных конкурсаў розных узроўняў. Дзіцячая пісьменніца Ганна Скаржынская-Савіцкая. Давайце будзем вітаць шчыра. Паміж выхадам чацвёртага і пятага альманахаў стала лаўрэатам аж двух конкурсаў. Яна атрымала прэмію імя Аляксандра Дубко Гродзенскага аблвыканкама за творчыя дасягнення ў галіне культуры і мастацтва ў намінацыі «Пісьменнік года» і першую нацыянальную літаратурную прэмію Рэспублікі Беларусь за лепшы твор для дзяцей і юнацтва. Менавіта таму творам і Ганны Іосіфаўны адкрываецца альманах. Сустракайце, яна ўжо на нашай сцэне. Добры дзень. Віншую ўсіх са святам паэзіі, жадаю моцнага здароўя, творчага натхнення, новых задумак і кніг. У пятым альманаху «На Нёманскай хвалі» прадстаўлены мае творы, чатыры творы. Гэта апавяданне «Ветэран», апавяданне «Як Сцёпка сястрычку выратаваў», тлумачэнне прыказкі «Кінеш перад сабою, знойдзеш за сабою» і казка «Сёма і адзінка». Чытайце, калі ласка, знаёмцеся. А зараз я падару вам два сваіх дзіцячыя вершыкі. Ветрык, ветрык вясёлы, бадзёры, шумлівы, ветрык калючы і гаманлівы, ветрык бывае жартоўны, імклівы, вельмі гарачы ці вельмі слізлівы. Пчолак на кветках ён пагайдае, з хмаркамі ў хованкі ветрык гуляе, з сонейкам цёплым летам сябруе, белай зімою завейкай віруе. Вецер бывае халодны і злосны, гне да зямлі ён магутныя сосны. Вельмі руплівым ветрык бывае, ён па пасевах дожджык ганяе, каб паліваў ён нівы, палеткі, каб не пасохлі травы і кветкі. А калі хмаркі на небе стаяць, дрэвы лісточкамі не шапацяць, калі прырода застыла, маўчыць, ветрык, напэўна, стаміўся і спіць. А таксама верш «Май расквітнеў». Я думаю, што праз месяц расквітнее май, і мы убачым усю майскую прыгажосць. Май расквітнеў. Бела-ружовыя кветкі усюды. Што гэта? Што гэта? Майскія цуды. Шчэбет у садзе птушыны і спеў. Яркімі фарбамі май расквітнеў. Жоўтымі вочкамі лотаць міргае. З мухаўцам ветрык вясёлы гуляе. Сонейка ветліва ўсім падміргнула, цёплымі промнямі ў рэчку нырнула. В садзе, на лузе зялёным, у лесе май расквітнеў звонкай раніцай песняй. Дзякую за ўвагу. Дзякую, Ганна Іосіфаўна. А зараз мы запрашаем на сцэну Людмілу Шаўчэнку. Піша на рускай і беларускай мовах для дарослых і дзяцей. Уганаравана абласной прэміяй імя Дубко за творчыя дасягненні ў галіне культуры і мастацтва у намінацыі «Пісьменнік года 2015». Сустракайце! С праздником поэзии всех! Я прочитаю вам два стихотворения из нашего альманаха. «Детский дом». На улице шумного города стоит неприметный дом. Прописано детское горе там, обида на взрослых в нем. Живут здесь детишки-детдомовцы с израненной душой. Глядят из окна, как чужие отцы ведут своих крох домой, как любят, жалеют и балуют, как звонок детей тех смех, а эти живут, не жалуясь, укором немым для всех. И смотрят совсем не по-детски, печальный, потухший взгляд. За их разбитое детство ведь кто-то же виноват. Родня есть почти у каждого, и мама с папой есть. Так почему же приходится в детдоме им спать и есть? На улице шумного города стоит неприметный дом. Прописано детское горе там, несчастные дети в нем. Деревня. Спала в сады закутавшись деревня, туманом белым проплывали сны, и темные гривастые деревья паслись, как в поле росном скакуны. С печной трубы босые ноги свесив, в мечтательной, как детство, тишине сидел беспечно белолобый месяц, как пастушок на старом мшистом пне. Сияние звезд загадочно струилось, затих проказник ветер у крыльца. Я в этот райский уголок влюбилась с рождения и до самого конца. Спала земля улыбчиво и ясно, молчали до рассвета петухи, и это было до того прекрасно, что чувств лавина вылилась в стихи. Спасибо. Дзякуй і вам, Людмила. Працягнем знаёміцца з творцамі, размешчанымі у альманаху. Запрашаем на сцэну Уладзіміра Саласюка. Калі ласка, падтрымаем яго. Празаік, аўтар некалькіх раманаў і аповесцей. Пераможца другога абласнога конкурсу рукапісаў «Імя цёткі» ў намінацыі «Проза». У альманаху змешчаны ўрывак з яго конкурснай кнігі «Тайна Бабруйскай крэпасці». Слова вам, калі ласка. Добрый день. Добрый день. Значит, каждый ребенок, ну, лет 10, может, младше, старше, хочет найти что-то необыкновенное. Знаю, вы читали книги «Приключения Тома Сойера», и «Остров сокровищ». Герои этих книг находили какие-то сокровища, драгоценности. Это было как призор. Приз, вернее, был всех приключений. Это очень интересные приключения. Кому удается их найти, кому не удается. И вот мы жили в Бобруйске со всеми мальчишками, девчонками играли, не думали найти какое-то сокровище. А переехал я из одного дома в другой дом. Это дома были построены вместе с крепостью, и они были тоже предназначены для обороны. Стены в этих домах были по 2 метра толщиной, и там было много очень таких закоулков. В одном из закоулков из этих я обнаружил клинок, штык, шпага, сабля, непонятно. И мы с детьми, с друзьями своими пошли в музей уточнить, что же это такое. А этот клинок был черный просто, нельзя было его ни очистить, ни отмыть, черный. И она нам, работник музея, сказала, что это штык войны 1812 года, и штык французский. А мы спросили, значит, то что, значит, они тут проходили? Да, они тут были, они тут воевали, а их тут положили много. И они здесь, вдоль Березины и вдоль Бобруйска, по версии определенной, есть версия, за которую бобруйчане отстоят, что именно мимо Бобруйска, когда Наполеон отступал, он свой обоз с золотом и серебром, который они выграбили, украли в Москве, где-то там неподалеку в Бобруйской крепости, в тайных местах, поскольку там в Бобруйске еще до 12 года там уже были свои подземные схроны. Мы пришли в музей, вернее, да, в музей, и нам сказали, что по сведениям историков Наполеон вывез из Москвы в 12 году 18 пудов золота и 300 килограмм, 18 пудов золота, что является 300 килограмм, и 325 пудов серебра, то есть 5000 тонн серебра, золота и серебра. Огромное количество. Конечно, мы здесь ничего подобного не находили, но до сих пор в Бобруйской крепости Появляются определенные типы любителей и поисков сокровищ и ищут в бастионах, в рвах, в березине эти драгоценности. Хорошо бы найти такие драгоценности, это было бы очень интересно, но и жизнь в этой крепости, и искать какие-то сокровища, это уже само по себе прекрасное ощущение. Ну и вот по итогам нашего юношеского и детского времени поисков сокровищ, там, значит, и изучения движения Наполеона и обороны Бобруйской крепости, в результате у меня получилась такая книга «Тайна Бобруйской крепости». Она издана здесь у нас в Гродно. Она в библиотеке, ее можно взять и в книге, в книгарне вот возле танка там тоже она продавалась, не знаю, еще осталась или нет. Но тот, кому интересна история, тот, кому интересно приключение, что-то необыкновенное, кто ищет, тот находит, тот, кто бывает, наверное, случается. А может быть, и нет. Но надо очень верить в это и верить, и тогда все получится. Я не нашел, конечно, сокровищ Наполеона, которое он вывозил, мерзавец, из Москвы. Но зато я написал книгу «Тайна Бобруйской крепости». Я думаю, если возьмете, почитайте в библиотеке или в магазине, будет не скучно. Спасибо. Дзякую вам. Запрашаем на сцэну Дзмітрыя Радзівончыка, паэта, літаратуразнаўцу, пераможцу абласнога конкурсу рукапісаў «Імя цёткі» у намінацыі «Паэзія». Сустракайце! Стихотворение называется «Пилигрим». Посвящено всем творческим людям. Я слышу голоса времен, когда стезею их неровной свой крест несу, скорбя безмолвный, страстями тайными пленен. Слежу сквозь суету сует за календарным листопадом, эпохи провожая взглядом и устремляясь им во след. Меня легко застать врасплох, не прячусь за фасад парадный, кляну удел свой безотрадный, мне вторят голоса эпох, манит лазурью небосвод, по небу путь земной сверяя, свой труд молитвой предваряя, веков я слышу мерный ход. Хоть не хватаю с неба звезд, не лгу себе, по крайней мере, служу любви, надежде, вере, предмет моих исканий прост. Все тлен, все тише голоса, иных уж нет, а те далече, но путь далек, еще не вечер, вновь наполняет паруса, терзая сполохи знамен, дитя небесного союза. И пусть не умолкает муза, я слышу голоса времен. Дорогие друзья, с праздником, с Днем поэзии! І вас, Дзмітрый, таксама са святам. Дзякую. Ну а зараз з задавальненнем прадстаўляем вам маладую паэтэсу Вікторыю Смолка. Калі ласка. Вікторыя — лаўрэат рэспубліканскага конкурсу маладых паэтаў «Мы народжаныя для натхнення», які адбыўся ў Брэсце. Аўтар кнігі вершаў «Зоркаму сэрцу». У гэтым годзе заканчвае Гродзенскі дзяржаўны універсітэт імя Янкі Купалы. Пажадаем ёй поспехаў. Добрый вечер, мои дорогие! И мне хочется вас павіншаваць с сегодняшним цудоўным святам. И пачаць свое выступление мне хочется с вясновага верша. Я чакаю вясну. Ручаі і пралескі, абуджэнне нябеснае, гулкай ракі, каб за хваляў блакітных вясёлыя песні неба сыпала сонечныя медзякі. Я чакаю таго, хто чаканню спрыяе, і таго, хто мяне называе вясной. За акном, за акенцам сняжынкі павялі, але хутка зямля пабялее і зноў продолжыць квітнець на вішнёвых галінах снег духмяны і цёплы, як памяць у сне, і завотараць слёзы мае канюшыны, і далёкая сцежка пакліча мяне. І другі верш, ён прысвечаны паэзіі, таму, як я ўспрымаю паэзію, што для мяне паэзія. Песня ў сэрца заляцела, нечаканая, жывая, хто прыгожы, цёплы, смелы, тую песню праспявае, нарадзіцца дапаможа, дапаможа жыць на свеце, ці не добры, падарожны, Божым выпадкам сустрэты, ці не тая залатая, братка, ластаўка, вясніца і ахоўніца святая вершаванага дзяцінства. Дзякуй вялікі вам. Ну а зараз, паважаныя сябры, для вас гучыць песня Александры Пахмутавай «Белавежская пушча» у выкананні Івана Вайтовіча. Сустракайце. Заповедный напев, заповедная даль, свет хрустальной зари, свет над миром встающий. Непонятна твоя вековая печаль, Беловежская пуща, Беловежская пуща. Мне понятна твоя вековая печаль, Беловежская пуща, Беловежская пуща. Здесь забытый давно наш родительский кров, и услышав порой голос предков зовущий, серой птицей лесной из далеких веков, я к тебе прилетаю, Беловежская пуща, серой птицей лесной из далеких веков, я к тебе прилетаю, Беловежская пуща. Неприметной тропой, пробираясь к ручью, где трава высока, там, где заросли гуще, как олень из колен, пью святую твою родниковую правду, Беловежская пуща. Пуща. У высоких берез свое сердце согрев, унесу я с собой утешение живущих. Твой заветный напев, чудотворный напев. Беловежская пуща, Беловежская пуща, твой заветный напев, чудотворный напев. Беловежская пуща, Беловежская пуща. Твой заветный напев, чудотворный напев. Беловежская пуща, Беловежская пуща. Иван Войтович, солист Народной эстрадной студии «Миллениум». Працягваем наша знаёмства. Віктар Кудлашоў і Ірына Фамянкова. Творчая і сямейная пара, паэт і празаік, якія падтрымліваюць адзін аднаго ў жыцці і ў творчасці, канешне. Таму і літаратурныя шэдэўры з'яўляюцца ў іх амаль кожны год. А розныя званні і ўзнагароды мы проста не зможам пералічыць, а іх, паверце, яны ўсе вельмі значныя. Скажам толькі, што імя Віктара Кудлачова прысвоена бібліятэцы гуманітарнага каледжа Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта імя Янкі Купалы. Запрашаем вас, паважаныя сябры, на сцэну. То, что я буду сейчас говорить, наверное, мог бы сказать каждый из нашего областного отделения Союза писателей Беларуси. Я люблю наш альманах за то, что он семейный. В том смысле, что он объединяет в одну большую творческую семью всех писателей областного отделения. Я люблю наш альманах за то, что он растет каждый год, поднимается по новым ступенькам художественности и разножанровости. Я люблю наш альманах за то, что в него влилась большая группа публицистов, писателей из нашего Гродненского университета Янки Купалы. И эти люди придают какое-то еще новое, особое, не просто очарование, а вот эту особую глубину и интеллигентность. Я сказала, что в нашем журнале много жанров. И среди них я каждый раз, в каждый номер стараюсь давать разные, может быть, даже немножко экспериментирую. И вот в этом номере напечатаны мои народные, такие абсолютно народные картинки, юмористические. А Людмила Антоновна посмотрела, что они так близки к белорусскому народу, и перевела их на белорусский язык. Так у нас появился еще один жанр, жанр перевода, если можно так сказать. Я именно, значит, я хочу сейчас прочитать не отрывки или хотя бы один рассказ из этого журнала, нет. У нас все-таки вечер поэзии, ну а я прозаик. Но я хочу вам прочитать отрывок из романа «Я твое счастье», в котором, мне кажется, именно поэтическая проза. Послушайте. Речь идет о модной сегодня в этом романе тенденции выходить замуж за границу, особенно в Америку. И вот что из этого может получиться. Однажды Эдвард по делам фирмы должен был поехать в Индианаполис. Он взял жену с собой и по ее настоянию купил билеты в концертный зал Центра музыкального искусства «Биг Мак» при университете, который в Штатах считается музыкальной меккой Индианы. В программе выступления симфонического оркестра был первый концерт для фортепиано с оркестром Чайковского. Боже мой, в центре Соединенных Штатов, за тысячи километров от Родины, любимая до боли в сердце музыка, полная торжества жизни, преодоления и солнечного счастья. Она подумала, если бы на нашу Землю прилетели инопланетяне и попросили рассказать о ней, я бы просто предложила им послушать эту музыку. Они возвращались домой, и Вика боялась разрушить словом то особое настроение, которое не покидало ее после концерта. Она прикрыла глаза, сделала вид, что дремлет, и вдруг из глубины сознания всплыла другая симфония «Память земли» белорусского композитора Мдивани для оркестра народных инструментов, в исполнении которой участвовала и она в группе цимбалистов. Вика так ясно услышала тонкие, пастельные, смешанные тембры различных инструментальных групп, чистые краски выразительного, теплого, солирующего человеческого голоса. В звуках цимбал сияли солнечные блики на сверкающих куполах Полоцкого храма, ликовал торжественный перезвон колоколов Софии, звенели капли дождя сквозь тихий шепот Беловежской пущи. Вика застонала от нахлынувшей на нее тоски по такому родному, единственно по-настоящему дорогому в ее жизни. Эдвард остановил машину и глухо сказал: «Я жалею, что мы прослушали эту музыку, потому что ты словно ушла от меня». Сейчас я предоставляю слово Виктору Семеновичу Пугачеву. Он в этом номере дал целый ряд поэтических своих произведений. Сам. Хорошо. Микрофон еще. Да. Стоял июль, шел жаркий бой за город древний над рекой. Снаряды падали, рвались, бойцы отчаянно дрались. Лишь после штурма и огня был город взят к исходу дня. Свободы светлый час пришел, над Гродно алый флаг расцвел. Я помню о войне. Отец мой был солдатом, сражался на войне, в победном 45-м погиб в чужой стране. Пришла нам похоронка, рыдала вся семья, далекая сторонка, чужая эта земля. Не выплакать слезами ту страшную беду, мать не спала ночами, металась, как в бреду, фашисту проклинала, не находила слов, совсем седою стала за несколько часов. Мне не забыть то время, я помню о войне, отца солдата имя живет теперь во мне. Спасибо за внимание. Наступны творца Георгій Кісялёў прыехаў з горада Ваўкавыска. Паэт, крытык, перакладчык з беларускай, нямецкай і французскай моваў. Мастак. Запрашаем вас на сцэну, паважаны Георгій Іванавіч. Сейчас Ирина Васильевна рассказала о музыке колокольного звона. Я тоже немножко расскажу о той музыке, которая живет в мире, живет в наших сердцах. И скажу о том, что в Гродно был замечательный музыкант, слепой гитарист Денис Асимович. Судьба меня, поскольку я сам всю жизнь тоже играю на гитаре, судьба, так она повернулась, я с ним познакомился, подружился. Мы дружили где-то лет 8, может 10. И, к сожалению, ушел едва перешагнув 30 лет. Это был вообще гениальный человек, понимаете? Он не только играл музыку, замечательный классик, он сам писал музыку, писал на тему Евангелия. Вот. И вот такой факт, что где-то приехал Владимир Мулявин. Денис не мог здесь найти работу. Он работал в театре здесь, как говорится, аккомпаниатором, когда шли спектакли с участием гитары, он там аккомпанировал. Но это не давало никаких средств. Вообще-то человек бедствовал, жил на нищенскую пенсию, на пенсию матери. И вот Владимир Мулявин приехал ему и предложил играть в своем ансамбле. Вот. Предложил играть в перерыве между выступлениями самого ансамбля, когда ребята уходили отдохнуть, чтобы Денис в это время играл один на сцене. Понимаете? И вот все это было такое благое пожелание, но это не удалось, потому что Владимир Мулявин сам вскоре погиб. А где-то через год умер и Денис. И вот этот печальный факт меня как-то задел очень сильно. И упоминается в этом стихотворении, чтобы вы это поняли. Ну, еще у меня есть непонятные слова паваны и канцоны, это жанры музыки в средние века, в эпоху Просвещения. Остальное вроде все понятно. Я написал эти стихотворения памяти Дениса Симовича, когда его не стало, на следующий год, на годовщину его смерти. Сам я тоже всю жизнь играл на гитаре. Подобно радару, с ликующей выси, ловлю я гитару Дениса. Я слышу спросонья во свет напевая паваны, канцоны посланием из рая. Над миром попсовым, амурным, гламурным звучит его соло то нежно, то бурно. А здесь, в ритме рока, в земном нашем шоу мы смотрим два ока, слеп душой, где доллар, как идол, царил над разрухой, и слышал и видел Денис только слухом, и звал его ранью, и шумен и славен играть с песнярами Владимир Мулявин. Помочь ему жаждал, внимая этюду, и звал его дважды, и здесь, и оттуда. И друг мой, Денис мой, взметнулся над смертью из тьмы ненавистной ко звонкому свету. Оставим же плачи предструнную весью. Играет он зрячий с Мулявиным вместе, уже не убогий, прекрасен отныне пред Господом Богом и всеми святыми. Плетает в хоралы свой голос цивница, поет, как бывало, гитара Дениса. В сегодняшней жизни моей небогатой, о, друг, отзовись мне игрою легато. Над каждой крышей небесные хоры, о, друг мой, я слышу твои переборы, и я, не мельчая, и силой, и старой, тебе отвечаю своей гитарой. Сияет зорница, ликует денница, щебечет, как птица, гитара Дениса.